Helo! Da ni'n uh, mynd am run bach ac uh, teimlo yn well yn mynd allan. Mae'n o'ch fi aros yn tŷ. Welwch chi sbïwch. You okay, Pam? so, tell us now, we're halfway through. How have you felt? How do you feel it's gone for you It's and going- for us? It's going really good. We've got routine. Our fitness has improved. Don't feel half as tired. Dwi dal yma, sydd yn bwysig. Dwi rwan yn gweld hyder am y dyfodol, lle chwe mis yn ôl fyswn i wedi meddwl, wel, ella fyddai'm yma. Ac felly mae rhywbeth i tostio ac fod yn hapus amdano fo. Go iawn. O'n i'n gweld ti'n anodd rhoi fy hun ar blaen y ciw dros y blynyddoedd. Y ffordd fi, wel, jyst mae pawb yn iawn os mae'r plant, mae fam, mae teulu'n iawn, a'i dwytha. A dy hynna mae'n digwydd yn y byd natur. Efo llew, mae llew, mae'r tad yn bita gynta. Dyna di'r ordor, er mwyn iddo fo medru amddiffyn ei deulu. Dwi'n meddwl bod fi'n llew, oce, okay, mwy fatha gorilla. Os dwi ddim yn iach ac yn hapus, wel, os am llawer o chance i'r teulu wedyn. Mae Kev off redag rownd y stad. Sut wyt ti, Kevin? Felly, 19 stôn, 7 pwys, dyna dy bwysau di wythnos diwetha, a dy darged di oedd i golli 2 bwys. Gan i weld faint ti'n bwyso yr wythnos yma. Heddiw yma, dwi'n 19 stôn, 1 pwys. Ti wedi colli 6 phwys, mae hynny'n anhygoel. Gen i glywed gan yr arbenigwyr, Ray, na i ddod at ti gynta. Wych. Mae beth though, mae'n lyfli gweld bod ti dy hunan yn llwyddiannus ar y cynllun, ond mae'n wych i weld hefyd bod Pam yn llwyddiannus hefyd. Wel, do, mae wedi colli. Mae wedi colli 5 pwys. Da iawn. O'n i'n really, really lico'r stori, dy stori di, wythnos hyn ynglyn â'r llew. Nath atgoffa fi o'r stori tebyg, o ti'n gwybod pan ti'n yr awyren, o ti'n goffa rhoi masg oxygen na'r argymelliad ar dy hunan gynta cyn gallu helpu pobl eraill. Mae o'n ffordd wahanol i feddwl i be o'n i'n neud. Rhoi pawb arall gynta, ond wedyn dwi da'n byd i neb arall na dw, nes bo fi yn iawn. Sioned? Sut mae'n mynd efo clefyd siwgr? Wel, ar ôl siarad efo'r nyrs, dwi rwan ddim ar metformin. Ti off y metformin? Off y metformin ydw i'n metformin free. Fantastic. Ia, wrth y modd. A gwrando, dy darged di ar gyfer yr wythnos nesaf yma ydy i golli 2 bwys arall, oce? Felly mlaen â ti, plîs, hefo'r gwên anferth 'na ar dy wyneb.